2 Samuel 7. Segundo Samuel 7. And it came to pass, when the king sat in his house, and the Lord had given him rest round about from all his enemies, aconteció que cuando ya el rey habitaba en su casa, después que Jehová le había dado reposo de todos sus enemigos en derredor, that the king said unto Nathan the prophet, See now, I dwell in an house of cedar, but the ark of God dwelleth within curtains. Dijo el rey al profeta Natán, Mira ahora, yo habito en casa de cedro, y el arca de Dios está entre cortinas. And Nathan said to the king, Go, do all that is in thine heart, for the Lord is with thee. Y Natán dijo al rey, Anda y haz todo lo que está en tu corazón, porque Jehová está contigo. And it came to pass that night that the word of the Lord came unto Nathan, saying, Aconteció aquella noche que vino palabra de Jehová a Natán, diciendo, Go and tell my servant David, Thus saith the Lord, Shalt thou build me an house for me to dwell in? Ve y di a mi siervo David, Así ha dicho Jehová, Tú me has de edificar casa en que yo moré, whereas I have not dwelt in any house since the time that I brought up the children of Israel out of Egypt, even to this day, but have walked in a tent and in a tabernacle. Ciertamente no he habitado en casas desde el día en que saqué a los hijos de Israel de Egipto hasta hoy, sino que he andado en tienda y en tabernáculo. In all the places wherein I have walked with all the children of Israel, spake I a word with any of the tribes of Israel, whom I commanded to feed my people Israel, saying, Why build ye not me an house of cedar? Y en todo cuanto he andado con todos los hijos de Israel, he hablado yo palabra alguna de las tribus de Israel, a quien haya mandado apacentar a mi pueblo de Israel, diciendo, ¿por qué no me habéis edificado casa de cedro? Now therefore, so shalt thou say unto my servant David, Thus saith the Lord of hosts, I took thee from the sheepcote, from following the sheep, to be ruler over my people, over Israel. Ahora pues dirás así a mi siervo David, así ha dicho Jehová de los ejércitos, yo te tomé del redil de detrás de las ovejas, para que fueses príncipe sobre mi pueblo, sobre Israel. And I was with thee whithersoever thou wentest, and have cut off all thine enemies out of thy sight, and have made thee a great name, like unto the name of the great men that are in the earth. Y he estado contigo en todo cuanto has andado, y delante de ti he destruido a todos tus enemigos, y te he dado nombre grande, como el nombre de los grandes que hay en la tierra. Moreover, I will appoint a place for my people Israel, and will plant them, that they may dwell in a place of their own, and move no more. Neither shall the children of wickedness afflict them any more as before time. Además, yo fijaré lugar a mi pueblo Israel, y lo plantaré para que habite en su lugar, y nunca más sea removido, ni los inicuos o inisuos, INICUOS, le aflijan más, como al principio. And as since the time that I commanded judges to be over my people Israel, and have caused thee to rest from all thine enemies, also the Lord telleth thee that he will make thee an house. Desde el día en que puse jueces sobre mi pueblo Israel, y a ti te daré descanso de todos tus enemigos. Asimismo Jehová te hace saber que él te hará casa.
And when thy days be fulfilled, and thou shalt sleep with thy fathers, I will set up thy seed after thee, which shall proceed out of thy bowels, and I will establish his kingdom. Y cuando tus días sean cumplidos, y duermas con tus padres, yo levantaré después de ti a uno de tu linaje, el cual procederá de tus entrañas, y afirmaré su reino. He shall build an house for my name, and I will establish the throne of his kingdom forever. Él edificará casa a mi nombre, y yo afirmaré para siempre el trono de su reino. I will be his father, and he shall be my son. If he commit iniquity, I will chasten him with the rod of men, and with the stripes of the children of men. Yo le seré a el padre, y él me será a mi hijo. Y si él hiciere mal, yo le castigaré con vara de hombres, y con azotes de hijos de hombres. But my mercy shall not depart away from him, as I took it from Saul, whom I put away before thee. Pero mi misericordia no se apartará de él como la aparté de Saúl, al cual quité de delante de ti. And thine house and thy kingdom shall be established forever before thee. Thy throne shall be established forever. Y será afirmada tu casa y tu reino para siempre delante de tu rostro, y tu trono será estable eternamente. According to all these words and according to all this vision, so did Nathan speak unto David. Conforme a todas estas palabras y conforme a toda esta visión, así habló Natán a David. Then went King David in and sat before the Lord, and he said, Who am I, O Lord God? And what is my house that thou hast brought me hitherto? Y entró el rey David y se puso delante de Jehová y dijo, Señor Jehová, ¿quién soy yo y qué es mi casa, para que tú me hayas traído hasta aquí? And this was yet a small thing in thy sight, O Lord God, but thou hast spoken also of thy servant's house for a great while to come. And is this the manner of man, O Lord God? Y aún te ha parecido poco esto, Señor Jehová, pues también has hablado de la casa de tu siervo en lo porvenir. Es así como procede el hombre, Señor Jehová. And what can David say more unto thee? For thou, Lord God, knowest thy servant. ¿Y qué más puede añadir David hablando contigo? Pues tú conoces a tu siervo, Señor Jehová. For thy word's sake, and according to thine own heart, hast thou done all these great things to make thy servant know them. Todas estas grandezas has hecho por tu palabra y conforme a tu corazón, haciéndolas saber a tu siervo. Wherefore thou art great, O Lord God, for there is none like thee, neither is there any God beside thee, according to all that we have heard with our ears. Por tanto tú te has engrandecido, Jehová Dios, por cuanto no hay como tú, ni hay Dios fuera de ti, conforme a todo lo que hemos oído con nuestros oídos. And what one nation in the earth is like thy people, even like Israel, whom God went to redeem for a people to himself, and to make him a name, and to do for you great things and terrible for thy land before thy people, which thou redeemest to thee from Egypt, from the nations and their gods? Y quien como tu pueblo, como Israel, nación singular en la tierra, porque fue Dios para rescatarlo por pueblo suyo, y para ponerle nombre, y para hacer grandezas a su favor, y obras terribles a tu tierra por amor de tu pueblo que rescataste,
para ti de Egipto, de las naciones y de sus dioses. For thou hast confirmed to thyself thy people Israel to be a people unto thee forever. For thou, Lord, art become their God. Porque tú estableciste a tu pueblo Israel por pueblo tuyo para siempre. Y tú, oh Jehová, fuiste a ellos por Dios. And now, O Lord God, the word that thou hast spoken concerning thy servant and concerning his house, establish it forever, and do as thou hast said. Ahora pues, Jehová Dios, confirma para siempre la palabra que has hablado sobre tu siervo y sobre su casa, y haz conforme a lo que has dicho. And let thy name be magnified forever, saying, The Lord of hosts is the God over Israel. And let the house of thy servant David be established before thee. Que sea engrandecido tu nombre para siempre, y se diga, Jehová de los ejércitos es Dios sobre Israel, y que la casa de tu siervo David sea firme delante de ti. For thou, O Lord of hosts, God of Israel, hast revealed to thy servant, saying, I will build thee an house. Therefore hath thy servant found in his heart to pray this prayer unto thee. Porque tú, Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, revelaste al oído de tu siervo, diciendo, Yo te edificaré casa. Por esto tu siervo ha hallado en su corazón valor para hacer delante de ti esta súplica. And now, O Lord God, thou art that God, and thy words be true, and thou hast promised this goodness unto thy servant. Ahora pues, Jehová Dios, tú eres Dios, y tus palabras son verdad, y tú has prometido este bien a tu siervo. Therefore now let it please thee to bless the house of thy servant, that it may continue forever before thee. For thou, O Lord God, hast spoken it, and with thy blessing let the house of thy servant be blessed forever. Ten ahora bien bendecir la casa de tu siervo, para que permanezca perpetuamente delante de ti, porque tú, Jehová Dios, lo has dicho, y con tu bendición será bendita la casa de tu siervo para siempre. 2 Samuel 7. Segundo Samuel 7.